E kare mā, e nahanaha ake nei ko ngā tohu huarere. Nā, kei runga ake i te katoa o te motu te aupakitanga i tēnei wā, ehara i te mea he aupakitanga kaha, engari mā te aha i te huarere pai e tukuna mai ana e ia ki a tātou, nē hā? Kei te tāhimana ētahi atirū e tatari ana kia pōhiritia ki tō tātou whenua ā te rā pare, heoi tukuna rātou kia tatari, nē hā? Nā te mea, mēnā ka titiro tātou ki ngā rohe titiro, oh, rangi pai huarere ki ēnei rohe katoa āpōpō 14, te pāmahana teitei ki te oha ā-maru. Pai hoki ki Whakatū āpōpō 14 hoki te pāmahana ki reira, piopio tahi hoki tika māwhera ētahi wā ka whakararuraruhia koutou katoa ki te tū ā-ua a te ihorangi. Ā, e, tēnei taha mai o Te Wai Pounamu, ā, he rangi mokopuna kei te haere ake ki a koutou, 13, 14 rānei ngā pāmahana, whakawhiti atu, tarapeke atu ki tērā taha, arā, ki te ā, Ika a Māui i āianei me te ātaahua o te huarere, te marina o te huarere ka tau ki te Tai Rāwhiti me te Matau a Māui āpōpō. Te upoko o te ika, ā, kei te pāinaina hoki koe i ngā hihi o te rā āpōpō, ngā motu tērā pea he wā ōna, ā, ka tūauatia koe i roto i te roanga o te rā. Waihoki a Taumaru nui, ā, me Tokoroa, ko te tūaua te hoa haere āpōpō, Rangipai huarere ki ērā atu rohe. Ēnei rohe nei, ā, he wā tōna ka ua, he wā tōna ka mao, ka matatea runga ake i a koutou, 16 te pāmahana teitei. Kia titiro whakamua ki te rā pare, ua kōpatapata ki ētahi, tūaua ki te tai o Poutini, engari e pai tonu ana ki te nuinga, Rāmere paki ki te nuinga, ua taratahi ki ngā rohe o te uru.